Hey guys, kardom Karbi Anglong, kardom ke teman sitame ning chingsam piklo si pini a-vlogs video neli ke diamond vlogs video abang labang jongthung dai puja lasi non ladak abang ke Parokhowa abajar lo mane Parokhowa a-town lo guys, lasi pini a-vlogs video abang nelitum jongthung dai puja, jongthung dai alam the abang mane lake neli jirpo along neli bike ke-en kedun ni puja jongthung. Lasi nanglitum jongthung apirthe koson ma lasi nanglang non guys, koson ma a-place adim, a-place lasi jongthung apirthe na Bithilangso waterfall do pu. Lasi koson alangso nangle damji le damji lasi tame nangthan paklang pu ya lasi video abang enjoy non kadokave atum sitame lapen Pranay Vlog family pen sitame ning chingsam piklo lasi ansi nang support non lasi nangtum video abang le nanglang ni pamon kadokave atum sitame. Hey guys, nangtum kadokave atum sitame Pranay Vlogs family atum an sitame neli ning chingsam piklo lasi kadokave atum sitame neliphan sitame nang support non guys, neli sitame nangliphan un-an Karbi Anglong ke un-an ke explore dam lasi my dream, my dream ke ne dream lang all India ride vekji pusi mathalo koson ni. Sitame neli ta non abang ke all India ride ne lang sitame neli arta avelang lasi kadokave ta support non ning chingsam piklo lasi kadokave aphan sitame Pranay Vlogs family sitame ning chingsam piklo lasi kadokave ta subscribe lapen nang share pive neliphan sitame neli sitame nangphan penang an ke neli nangliphan paklangpo neli language abang ke Karbi language pensi ningjelo lasi neli YouTube channel sitame duita account do lasi akaprek account lo mai ba language pensi ningjelo lasi non abang nangtum an Karbi language Karbi atum an pachipuji nang lapen pachethang nang pusi nangthan pachethanglo. Lasi kadokave atum sitame ning chingsam piklo lasi ansi support non Pranay Vlogs family atum sitame lapen ning chingsam piklo lasi kadokave ta nang share pi ta neli YouTube channel sitame a-link sitame nangtum jirpo jirpi atum sitame share non lasi non kedai abang neli donghap pirthe si donghap to jongthung pirthe si kedai abang lasi kadokave ta video abang kelang abang pa-enjoy non lapen nanglangdun pamon video abang de kadokave atum. Hi guys, finally non itum nangle chelo ladak ke Dengong apirthe nangle chelo Dengong guys, Zonal Karbi Youth Festival, Durga Puja Festival le bi aphan stage kim lok guys, theklong ma yo stage kim lok guys, channel tum video abang nangdun pini jongthung dampo. Jo guys, non abang la kangthi road lo guys de, la kangthi kedam a-road lo, kangthi kedam a-road hadak kangthi le pu pu molo madak non gate akimi bonai lok lo lapen gate pen itum non kedai abang ke ar-e ahin si sui nangpo lapen jongthung kedam atovar lo. Non la Kangthilangso kedai a-road ahin dak non cement pen mane a-gate somar bomlo lapen dak lo pute sidai dam nang lapu arvi side ahin, arvi ar-e side ahin si dam nangpo. Guys, finally non jongthung nangkedam atovar abang nangle chelo ya, apamo kangthi road pen itum abang lapu ar-e side ahin nangkek lo non jongthung arasta abang nangle chelo guys jo. Ahem abang jong ke ko-an langle heloving langle pini labang chindelo non jirpo abang nangjapon po guys jo. Jo guys, lang jo non finally angko nelitum jo dak nangle ali asap sumi pon holo ya, laso inglong arlok si arlu pon inghok soni ne jo. Ahem abang kali ne kelang ne labang chindelo ne jirpo dala phin ala dala ta mane chini-e pe ya ahem abang son ma mane konama jongthung boma jongthung cholo ta chini abang e. Jo guys, non lang nelitum nanglang mane kadokave ta long guys nangme vi an cho rasta mane inglong si khorpon pe rasta guys ya. Karbi Anglong ta langme vi lang le penang an ke di guys jo. Jo guys, lang de non tu angsong an arlu po ya le lasi kadokave nanglang boma lason pini abang neli jirpo along bike nangke-en tum pe jongthung pirthe. Lasi neli ta first time lang abang bang long pinang. Lai guys, lang hapu ke inglong si lo guys jo. Ar-e ahin ke inglong lo pin abang arli ke kirok lo pin abang ke arvi ahin side abang ke hem angse lo guys jo ke. Lasi kadokave ta kelang chepa-enjoy dun non lapen kadokave ta ning chingsam piklo he. Lapen neliphan nang support nang subscribe join si. Neli sitame 1K subscribe le dunlo lasi guys nanglang bom mane kadokave ta. Jo guys non abang jo. Angsong arlu thu nanglang tho guys. Ahem abang chinine delo jirpo abang ta chini-e do ahem abang ya abang thekthek-e delo. Lasi guys to ante nanglang bom enjoy ping de kadokave ta support ha Pranay Vlogs family kadokave ta ning chingsam piklo. I love Karbi Anglong. Lasi kadokave ta mana ning chingsam piklo atu neliphan nang support nang subscribe join pen. Wan jo guys lang ha inglong kerok jo si mane rasta banai pon ali banai pon guys jo. Jo guys lang ha. Wow, moje. Oh guys, finally dak abang ke rasta avedetlo guys. Oh my god, bro de guys. Op lang ni dak abang finally rasta avedetlo jo non abang e. Koson pon kangdoi pen nangkokpo guys jo. Ya rasta do hisen dong guys. Hey guys, jo ali jo lang ke bike jo jirpo pon lok lo guys, jo ne ke bike pon ne delo dak ke. Jo ali he. Ne gari ngadai ko chinghon ong ne. Oh guys. Oh guys, jo jirpo abang pon lok lo guys jo. Oh guys, to nang drive pon tha to. Ha? Drive pon tha. Hey guys. Oi, hey, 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 guys. Oh, ko ali he. To drive tha to. Jirpo lo pa drive pon ne lagi dulu. Ako mali he de. Oh, ko. Oh, guys. Ke bang. Ahem chinine do tanda. Ahem chini si lang, oh, lak lo. Thayu. Okay, okay, okay. Oh, guys, den tang lang bang tu. Hey guys, karung karung lo, welcome back to my YouTube channel. Finally guys, pini vlogs video mai mane jo neli jirpo along mane la bike nang ke-en kedun bai jongthung guys, lang yo. Pini ke ali do ni pini inglong arlo parlo mane ata hem chini pu ya hem chinu ejo. Nang par dak la ni bike bang dak pasang kok lo jo guys, lang yo. Hapa andam nang lang guys, no lom sepen. Par ne gari dak kangkong an guys. Lock mari lang den gari ho, lock ta chimari. Mane jirpo along nangtun biya mane gari bike nangchen biya. Oh guys. Oh, kesu ekdike pen mane camera. Oh guys, tanglo guys, jini hapa andu nang te guys, tente nang lang pama. Chu guys lang ha, inglong. Lang mi urang nak de, guys. Ase kado ta nang sapun pon guys de pini mane neli jirpo along nangtun biya guys de. Kalang lo. Chu guys, ha ta neli jirpo ko lo yo. Chini gari bang non pakek lang guys ente. Gari pakek nangpo, gari chepon det pon ni hala mangke. Hey guys, jo, lapu na lang mi pigi yo guys, nang ayo. Jo, inglong si guys. Ini jo, ni tani ni kan tante. Oh guys, gari pakek lang guys ini. Hey guys, lak elo jo. Angko ni hapu da na elo mati guys, angko ada ka hem chin, angko purang chiri thulo. Lahan ya bang che nai mangke, lalo, hai bete. Ongsopi Vlogs. Kado kado support alo panda. Oh, lak elo guys. To guys, te nang tang lang bang de. Lahan ni jirpo han bang ni. Ongsopi Vlogs han bang no. Camera pot po. Lak jen yo. Prane Vlogs ta nang lang bang de. Lake sita pon chainong sita pas pon, pas pon, pon. Lake apa? Oh, ha, ha, so chainong kelok lo. Tovar chini jalo guys, oh. Hey guys, jo. Chini ne hem tani tu kena arju lo guys. Oi, ko nang ses lo le ne hal ho, palak lo. Jo guys, hatai par arju lang mina wara dokan itu lang. Jo guys, non bang arju dampo dak yang ko dokan lo. Kosana. Isko. Tu na ini ke kini puya lo ma. Oh, guys, de non hat dam nang arju dam lang puya. Oh, guys. Hey guys. So guys, non angko dam thu puya lo pines de, kado tang lang boma. Adim chini te kala jirpo ta yo. Non angko ni to aphi chiru nangpo aphrang bom puya lo hintu mang. Non angko ni aphrang na bang dam thu lo aphi chiru dam thu puya lo guys de. Pasang mo kado ta de. Kopi na lo, adim pangthek thek lo mano kengke. Cholo, chini lo. Chini lo dho jo guys yo. Nang pama bang, puek. Nang bang lechit po. Lechit po dho yo. Non de aphrang nangpo nang lang mo kado ta. Guys, atovar chini ne he mane jo. Apo inglok nang nang arlo ro pamo. Ang parke non bang ako yo. Hill pen si bang pelo guys yo. Atovar chini yo lata yo. Mang hotel lo yo. Alang na ke bang ne hanang hangkon nang nang si. Atovar ta nang hotel lo. Nang lang po mai guys yo ta kado ta. Kosong lo yo. Pini mane la lo jo pulo na ma video na pin ya guys. Nang lang po guys. So guys, dai nang lang den tin nang. Hey guys, finally so neli non kedo kedai yo kosana. Non kedo kedai yo kini si dolo guys, so non la ne kedo ke non dak. Dengong hi dolo mane jirpo han kanghong pe ne pini bang jirpo han mane la bike enam. Jongthung bike enam nong kedun bike jirpo non jirpo angbong po guys. Laso ne highway along si kanghong jo ne mane alang Discover mati Disco England chen mane ekdom dak si kini lo mati lasi kado ta lang bum de non jirpo tang hong lang pe jo da. Jirpo han inghong lang ne apamo dun kedun elo lasi. Alam ang der o ya ne mane mon ne bang bom lo dak inghong ko nang bom lo. Lang le lang guys no. So guys, Dengong te so guys. Dengong ta ja Durga Puja nang le lo mati de ya Durga Puja. Istari kim lo guys. Ladai Dengong lo guys ya so Dengong lo dak bang lo. To guys, finally guys non jirpo nang le chelo la long lo kedun jo. Atovar pini ne la. To guys lang ya. Jo lang lo ya. Koson lo, atovar chini pini ke, lak et lo ba. Lak et lo, non si ning hanti lo. Jo, non Dengong nang le chelo guys jo. Durga Puja pan Dengong ai ho, kekim lok lo ho, state he. Kanu long to guys ngi pu. Mane di laso khari ala non lom nipu vek long le pino nipu khari lapu, nipu sar tu mela dak wan de la nipu khari amar non lom nipu nahok kedam ji aphan ta mane ave delo si la non la nang ken pilo. Nang ken pilo jo bike ba. Atovar chini lata. Koson arong amen ke? Jongthung. Jongthung guys. De. Ati to hante de lang bang tum video bang. Hey guys, finally Durga Puja sitame program bila si nanglitum nang langdun ik bek oi kadokave atum sitame. Hey guys, lake non jo dak ke Dengong a place lo si Dengong adak program dui, lasi nanglitum bang thoroi Dengong sitame program dui, Dengong, Dokmoka, Bokulia Center program dopo lasi pini vlog jo pan sing tomon next video bye bye see you guys.